Nii, austatud minister ja head ametikaaslased, et tegelikult see arupärimine ja see diskussioon siin on nagu väga huvitav ja väga vajalik, et kui te mõtlete, Eestis on ka varem olnud selliseid tõsiseid ühiskondliku arutelusid, tulete ka meelde, kuidas, kui ma ei eksi, see oli ka Eesti Ekspressi ajakirjanik Madis Jürgen, kes teatas siis oma auto ärandamisest ja siis sõitis sellega mööda linna ja politsipatrullide läheduses ringi, kui ma ei eksi, see oli 1990. aastatel ja siis oli suur diskussioon selle üle, et kas ajakirjanik tohib seadust rikkuda selleks, et tõestada midagi, mis oli ilmselgelt avalikas huvides, et tegelikult liikluspolitsei jahib seda trahviraha ja varastatud autosid aga ei otsi või tähele ei oska panna. Või on olnud ka siin küsimusi teatud võib-olla kuritegude matkimisest meedia poolt, et kas seda võib teha avalikes huvides. Nüüd selge see, et nagu minister mainis ka eriti riigisaladus, mis puudutab julgeolekut, aga ka muid saladusi, mis riigil on või infot, mis riigil on, mis ei ole mõeldud avalikuks tarbimiseks, seda püütakse alati kaitsta ja aegajalt see ei õnnestu. Ameerika Ühendriikides näiteks on olnud väga suuri andmelekkeid Iraagi sõjakohta, kus see lekitaja, siis üks toonane sõjaväelane, pidi ka vangis olema mõnda aega. Edward Snowden lekitas USA siis julgeolekuasutuste pealtkuulamispraktikate kohta infot maailma avalikusele, millest me saime teada näiteks, et Barack Obama ajal siis kuulati pealt Ameerika Ühendriikide lähedase liitlase Saksamaa kansleri Angela Merkeli mobiiltelefoni, mis põhjustas küllalt suure diplomaatilise probleemi USA ja Saksamaa vahel. Aga aegajalt sellised asjad tulevad välja. Nüüd huvitav on see, et Ameerika Ühendriigid, kes loomulikult, kui nad selle Snowdeni kätte saaks, siis karistaks teda veel ilmselt siia maani, ei ole nagu küll otsustanud minna ja midagi ette võtta nende väljaannete vastu, mis avaldasid siis Snowdeni poolt lekitatud sisu. Või vähemalt ma ei ole seda kuulnud, kuigi küllab nad, eks nad teatud pingutusik on teinud. Siis minister rääkis sellest, et väga oluline printsiip, et saaks kõiki hageda või kõigi vastu kohtusse pöörata. Aga näiteks siit Riigikogu kõnetoolist, Riigikogu liige, kes on kaitsud immuniteediga, võib rääkida, mis talle, ma ei tea, pähe tuleb, eks ole, laimata, valetada, mida ka korduvalt on tehtud selles koosseisus, midagi juhtu, ei ole võimalik kohtusse kaevata, sest et Riigikogu liige on kaitsud. Nüüd, mis võib-olla kokkuvõttes printsiibina minu mõelest on väga oluline mõiste, et punkt üks, kes peab kaitsma seda infot, mille avalikustamine ei ole näiteks kriminaaluurimise seisukohast soovitav. Loomulikult peab seda kaitsma riik ise. Eks siis see on prokuratuuri ülesanne, kes seda infot valdab, et see ei jääks kuhugi toimetuse lifti juhuslikult, nagu ta pahatihti jääb või siis ei sattuks mõnel kohtumisel, ei jääks ajakirjanikule juhtumisi näppu need dokumentid, nagu nad prokuratuuri esindajatega kohtumisel sageli kipuvad jääma või ei saadetaks neid lihtsalt meilikirja sisuna täiesti ametlikult tööaadressilt. Selle eest peab kindlasti kõigepealt hoolt kandma prokuratuur ise. Nüüd kui inimesed, kes peavad hoidma teatud infot saladuses ja ei suuda seda saladuses hoidma või ei hoia seda teadlikult, tahtlikult, siis muidugi tuleks selgitada välja, et milles siis on asi ja vajadusel tuleb neid ka karistada selle eest. Aga nüüd karistada meediaväljanne selle eest, et ta kasutas seda olukorda ära, et see info liikus, et see info oli kättesaadav kuidagi viisi. No seda üldjuhul minu mõelest küll ei tohiks lubada, sellepärast, et antud juhul oli ju selge, avalik huvi oli kindlasti olemas, suur pank, selle juhtkonna liikmed. Ma loodan, et mina võin kommenteerida seda üksik juhtumit, et sellega ei ole mingit tagajärgi pärast. Et suur pank, juhtkonna liikmed, raha, pesu, no ilmselgelt on siin avalik huvi olemas. Et praegu jääbki selline mulje, et kuna on keeruline tuvastada, kes lekitas või kus lekitati või kuidas lekitati, no trahvime siis seda, kes avaldas. Et selle me teame kindlalt, kes see on, sest et artiklil oli ajakirjanike nimi ju juures. Et selline kaasus sellest jääb. Ja viimane asi ma ütlen tõesti, mida ma ministrile väga soovitan, et selle lekitamise ja info lekete osas võiks kõigepealt seal oma majas, ma arvan, päris tõsiselt selle teema peale mõelda. Et minu kogemus väga pikka aega avalike suhete suhtekorralduse valdkonnas, kus erinevate ettevõtete ja need asi küsimustega tegeleti, kahjuks kinnitab seda, et see prokuratuur ise on üks küllalt hästi läbikajav maja paraku. Aitäh!